Assalamualaikum, selamat pagi teman-teman. Semoga baik-baik aja ya. Ketemu lagi dengan saya di Domba Channel. Hari ini pagi-pagi mau hujan, lagi hujan ya. Lagi hujan, terus hari ini juga. Mau goreng pisang, goreng tawas udah direbus sih, enak lah buat sarapan. Sarapan pagi kita dulu ya, jadi rebus pakai tepung juga, gorengnya pakai tepung, jadi enak buat sarapan pagi. Mau ke pasar tapi ya nggak tahu bisa nggak ke pasar nanti. Oh iya teman-teman, aku ya komen, like, dan subscribe ya channel aku biar berkembang. Terima kasih. Buat sembilan susah. Halo Mas Bae, harapannya talas goreng. Dan harapannya talas goreng. Ini Alsa. Belinya udah lama sih, kadang lupa. Hujannya terus. Hujannya terus banget. Suasana pabrik aku. Beli sarapan sih dekat, cuman malas turun. Aduh, mau beli sayur malah hujan. Iya,
Bariska, sini goreng talas. Jangan makan talas. Goreng talas. Tapas. Makan seadanya, bos. Oh iya, aku mau cerita ya. Orang itu ya, kalau tahu gaji orang kerja di luar negeri itu gede, berangkat aja sendiri ya, dia tahu gajinya gede. Jangan panas sama orang gajinya gede, perjuangannya juga panjang, nggak langsung gitu plek langsung ke luar negeri dan dapat gaji, ada prosesnya. Orang lain dapat gaji gede panas. Tak boleh itu rakna kono. Siapa yang mau berusaha yaitu yang dapat hasil rezeki. Ini udah jadi, udah matang. Tinggal bikin kopi ya saudara. Lo anak ini kene mangan goreng talas udan-udan. Salah ora bisa neng pasar. Ora apa-apa, semoga sehat. Astagfirullahaladzim. Nanti sehat, bisa kerja. Nih talasnya udah matang, talasnya enak. Ayo teman-teman kesini makan talas sambil ngopi. Disyukuri dan dinikmati
bersyukur, jangan bisanya ngeluh terus ngitungin duit orang. Sendirian jadinya bos, gak ada teman ngomong. Ayo dimakan talasnya, siapa mau? Enak sih. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Ambil ngopi habis ya. Enak kok. Masih panas jadi. Dulu ya teman-teman, dulur-dulur, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.